Ua ntej yuav los mus tsev, los mus vaj mus tsev, los mus thov koob hmoov thiab thov hawm tus niam nkauj Kab Yeeb los yog tus Txoov Mlom loj tshaj plaws nyob rau sab Thaib teb ze rau Phas Thab Yas no na, li nej pom puas tab kuv thaij ntawd. Ua ntej yuav los mus tsev na, los mus thov koob hmoov, los mus nim no txoj kev phem kev tsis zoo pov tseg tag los mus thov uas nim no tus niam nkauj Kab Yeeb los yog tus Mlom tus hauj sam ntawd kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua tau txhua yam xwb na. Es kuv los yeej pab thov rau tag nrho kuv cov me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws nyob rau sab Los Tsuas, sab Thaib teb, sab Amelikas tib si uas kuv tau los ntsib nej no na. Es tsuas thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab peb cov phooj cov ywg sawv daws, cov ua movie ua kauj tej ntawd, peb cov da las Hmoob peb txhua leej txhua tus kom kab mob dhau lawm xyoo no peb txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, peb caum cuag peb tus npau suav thiab peb khwv nyiaj khwv txiaj los tau kom uas peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na cov phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Es thov kom tus niam nkauj Kab Yeeb thiab tus Mlom los tus hauj sam no foom koob hmoov rau peb cov phooj ywg sawv daws na.